Tuu yada i mbegee bé mañ mi njok i maa. Di nla kobol i ngén ini ni kal le ba nlama bé kéés mut nduru i ngii ipe. Di nla ki kobol i ngén ini ni kal le ngéda u mboñ jam le u mal kil hala, u nlama nyôs nyuu i boñ ndugi jam jada. Ndi to u ntagbe i jam lipe. Jon u nok le, kembe i yé i gwal nu man, i nyañal nye, ndi i gwal numpe. I njel ini i mboñ we le i jam u bembek bi ni mpuhep jam gwon bi yé ngap bisu inyu hipa. Mut a niñ bé le a bana bé ngim hipa inyu mam ma niñ yé, kii u nlama pot, kii u nlama sal, kii u nlama hémle, kii u nlama gwés, kii u nlama bégés, kii i nlama ba we nseñ i ke bisu. Mut a nlama hôlôs nyuu, mut a nlama yi sélés boña wé ni nsañ. A njo le a yi jo yo inyule niñ i yé sañ. Hipa a ntep i nene loñge hipa le i njel i a noñ i yé loñge njel. Hala a yé nlélém inyu loñ. Niñ i yé mbogok, yak mam ma niñ ma yé mbogok.